Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairensa mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya koumor hédmot goródde báiyain ókkol. Allah tabaraka wa taala onoráre daiman hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Zetin foijjonto right no fai, hók no fai, etin din foijjonto mehénnot goríbolla toufik douk. Ó báiyain, añí onorá fura koumore ekkena icára gorí diyó ki buli hoilé, zedún torika ókkol onorá dehór dahár, beggún batel. Yiánor gom gorí kéyal goríba. Aziya añára dec sára, koumiyot sára kiyólla óiyi? Añáráre Mok Bormáye dec sára, koumiyot sára banai no faittó. Kiyólla faijjé? Añáráttu imanor komzur óiye dé tolla. Imanor komzur gorí felaiyé dé tolla. Te goijjé dé hone? Yiánor uore añáráttun demak diya foribó. Aziya 75 bosór foijjonto ya, 75 bosór foijjonto Rohingya koumore gulam banaiyóre Rohingyar elómdar zindigi hoór, híino gulam boniyóre Rohingya koumore bisi bisiyóre háibolla uggúa torika banail dé, torika híba aziya báñgi faijjé diya. Etoddin añáráre dhor lagai dhor lagai duwa didi duwa didi, e Rohingya dalal tabbe ókkole añáráre zedún mujahidin ókkol uththíl iín toba goijjé. Imandarir sáte hoóidde. Onorá aziya zettór mazé mozbut óiyo, hítara añáráre ducmoni gorédde. Añáráre, taráre añáráre ducmoni kella, ducmon kella boinní. Ezone ezone mare, dóre, rongore, rengore kella boinní de. Tará nafak hádde híinore, nafak ókkolore fak goríbolla zettór sair, tará añárar ducmon boni giyói goi. Hé hotalla, tará zodi dec sáadde manúic zodi óito, hók sáadde manúic zodi óito, Allar hókum zodi solto, taráre muhábbot no goittó koume. Zedún beiman boni giyé goi Rohingyar namor mazé, híinottú ekkán sáf sáf hókkor awaz neledde asé né? Honódin no nilibó. Añí aijja raite córidde hoóiddiya. Kiyólla? Allar mazé tará nurini demak ziyán niki asé yían logiyé goi. Goru mucór demak asé dé. Háde, dú háde dé, e demak yían asé dé. Ricwot háde demak yían asé dé. Ar zedún niki baár mulukot óti, decór bútore óti, ze oinno oinno zagar mazé óti, zine niki opozit gorér, hín tuáñra za sokkáre só sai, ín ricwot háiyore zonom diyé dé hénna maincór fuain. Manúic ín Rohingya no. Onorá Rohingya hoódde, Rohingya no ín. Morer, marer, ong gorer, eng gorer, ikká gorer, ikká gorer. Hín boóut óibo. Kessú bálaye moribó, kessú buraye moribó. Kiyólla Allaye sáf goríbolla, sáf goríbolla buli óro dec sára banai felaiyé dé. Tuáñrattú dec ola bonibolla, koum bonibolla, insán bonibolla, mumin bonibolla zodi mone hoódde óile Rohingyar listir mazé golo bái. Onoráre Rohingya hoó no za. Mari féler, dóri féler, dar goi, ong gorer, eng gorer, ín boóut dhil óibo. Ki añára ze koum no boni? Ende Rohingyar feçor bútottu óiye dé. Añára koum no boni, gulamiyot lagiyó añárattún. Zin azadilla, zine niki ham gorer, E hínottú iman boitte diya, iman de asé ítarattú mozbut óiye de. Hétolla iman ola maincór bútore, mumin ókkolor bútore, e Ruáingar bútore, Ruáingar gurufór mazé zodi golot dóile, Ruáingar serangor mazé uçói. Zodi no uçót dóile, ónora Ruáinga no. Koum ó no. Musolman ó no tuáñra. Aijja duhá di di 75 bosór foijjonto Ruáinga koumore bisi bisi háiyo. Fathir nam di, elomor nam di, folanar nam di, dosorar nam di. Iín félai diyógoi torika. Allar waste iín félai diyógoi. Koum zodi bonot dóile, Ruáinga zodi bonot dóile, Ruáingar listir mazé golo wai. Eddin hoi fariba, añí Ruáingar listir mazé así. Iín gairot diri onorare hoidde. Zin imandar ola asó, ítarare hoidde. Ar dusra nombor mazé, onorare Bangladecor mazé hoilam, onora alemor namor mazé zin niki waz nosiyot goror, 8 bosór waz nosiyot hondila goijjíla, iya hondila waz goror. Tuáñra waz goror din, waz loi no, waz goror din, ende goror de no, thiañ loi goror de. Lebu zilla goror de no. Waz gori ki faida óibo? Bútore beiman óile, kafer mucrikore waz gori ki gori fariba? Maincóre imani hotá ókkol hoó na. Haram ki cis, halal ki cis, yián cíko na. Añí nize miçá hái, ar zone miçá no háito mana goille, iín onne fura din bór waz goró goi na ki óibo de? Hé hotalla báiyain, Bangladecor mazé hás gorí, Bangladec hoó de íba añárar hókumot ódde de, musolmanor hókumot. Onoráttu ehón no buzódde onora. Híyan musolmanor hókumot. Musolmane ham gorí za foribó. Tuáñre yar agottú 8 bosór kiyólla awaz no do? Mogore mari loiyum, Bangladecore mari loiyum, giya turu Bormar hókumotore mari loiyum. Iín zin awaz don, thiañr awaz dódde na. Imani awaz no to, imani awaz India no to. Tuáñra awaz iín donor duara, ya awaz ókkol ki nille? Híinor notija ki nille? Kafer mucrik ókkole ki hoór? Indiaye ki hoór? Iín báfa foribó. Tuáñra de no goríba, tuáñrar modot añárattu no lager. Ruáingattú añárattu tuáñrar modot no lager. Bíkari ókkol zin niki alemor namor mazé bíkari ókkol thiañ loi loiyóre awaz dór, tuáñrar beiman ókkolor awaz no lager añárattu. Zin imandar ókkol asé, híine bútottu bútottu ham goríbo. Tuáñra awaz donor duara aijja tará ki hoór? Añí hoilam de no yar age. Tuáñra Ruáingalla buli óro awaz noiddo. 8 bosór no do, yaiyo noiddo. Zin goittó mone hoór, híin dilor sáte goró. Awaz diyóre tuáñra añárare, añáralla buli óro endilla óiye, endilla óiye, híin amattú cékuwa no gorí no fare fán. Gorí no fare fán, híin hoiyé de no ne. Hétolla báiyain, añáralla buli óro Allah asé. Añára honó kiyór muhtaj no. Allar muhtaj. Allaye beggún gorí fare. E hotalla báiyain, thík ói zagói. Allar waste Ruáinga koumore zulumor mazé no felaiyó. Bormar hókumote ong gorer, eng gorer, Mog marer, Tog marer, beggún, beggún bokwas hotá. Ítara deci diyo, gáñthi diyóre, Mogor fucak findiyóre, militari óti, Nepalottú óti, Bangladecor óti, Sri Lankar óti, Indiar óti, Mog zedún asé beggún loi, ziba Ruáingar jomaat asé, Ruáingar ziba niki Arkan Ruáinga Salvation Army asé, Ibáre hótom goríbolla buli óro tará uggúa sistem banailli. Héçe bútore hítarattú átiyar nái, matiyar nái, ziín niki awaz neelail munafek ókkole, híinor duara Allah faida óiye. Átiyar kiyólla diyé de? Añárar decór mazé uá bogar hol buá de kiyóne? Bogar hol buá de mas de diba honó bogai hái fare né? Bogar dóri fele de. Tará siyasot goijjíl de, Ruáingga koumoré átiyar di tará mukabela gorí, tará ziín asé, ziín hókolla, decólla, imandar ókkol ziín asé, iín añára aijja sairgán fañsgán decór maincé taráre furai felaiyum. Hé nozor loi óro tuáñrare añáráre modot goijjíl de. Te alhamdulillah, iín Ruáinggar demak, imandar ókkolor demak, híanoré honó din hótom gorí no faribá. Ruáinggar demak age zaibó. Tuáñrar demak age no zaibó. Ruáinggar hók, Ruáinggar rait, Ruáinggar nize baze loibó de. Entezar goró Ruáingga koum. Zibá Ruáingga boniba, híba Ruáingga listí magolo bái. Ze honó zagar mazé Ruáingga listí gorér, héçe golo bái. Allah ye beggúnore hedayot douk. Onorá honó kisimor perecani no óiba. Honó kisimor perecani no óiba. Allah ye incállah ankorib thaimor mazé añárar hók, añárar rait loiyóre decór mazé incállah añára góli fariyum. Zendilla aiccí, 15 dinor mazé, 20 dinor mazé, héndilla góliyum de. Añára nizor zominor mazé, nizor biçar mazé gór bañdiyum de. Añáráre repatriation gorá foribó. Añára bidecór manúic no. Hé hotalla báiyain, mumin bono, muttaki bono, imandar bono, muhajir bono. Moillé cóhid ói mori fare fán, héndilla torika bano. Iín beggún golot. Fartir nam diyóre duha di di koumore besódde, iín besakini hótom gorí felo. Sirif Arkan Rohingya Salvation Army, íbattú 50 guruf asé. Íba magoliyóre dine dine decólla, hókolla ham gorór, héçe bútore goliyóre ham gorór. Onoráre añára matár taj maniyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.